Hello, tini nani vlog hwnkhe earrings. Ani earrings rok bisi kwrwi si, dam ni bo kwrwi han kwlai kwlai si. Taphano kisa phunugwi naina muchung hwnkhe ba kisa phunugwi nai ta. Ang kaisa kaisa kanwi phunukgano. Bo bai ang comment khai sabai ni jaga. First khe ang mo kanai, mo balok sukha ang paimani, college o pori tong phuru paimani mo. Samni jen kalbari ma paimani se kok thangkha. Kalbari kana hinwi. Kaisa tong. O duita hwnkha khe ang bini bwswlani kalbari paimani. Bini balok yakho. Iko April rogo manjak. Abo khe mo khe ang kalbari paimani. Ang abo bedi biching haphuru mo kanda se. Mo khe ani reception day o kano ang mo. Flipkart o order khaimani joto set. Aswk naithok jaya se ang mo. Abo ma kata o set totra ni rok khe naithogo hwnkhe bo naithok khe mani. Mo hwnkhe ring hai. Mo hwnkhe sabo tolo tongthok phai tongmani. O duita. Phano sasok ang kanwi sa. Mo khe mongol sutro nana bagwi ma nao, mongol sutro bo free mano set. Flipkart o. Mo khai agi puron balok sukha mo. Mo khai chwng pala swrwng phuru, pala phwrwngnai ma'am chwngno rwmani gift khaijak bo, mo kaisa, katkili kaisa. Balok sukha mo.